Muhammad an al-Hasan bin Ali al-Wasya' qala sami'tu ar-Ridha alaihi salam yaqul. Ar-Ridha ni seorang pemimpin mereka, imam mereka. Sami'tu ar-Ridha alaihi salam yaqul inna Aba Abdullah alaihi salam qala innal hujjata la taqumu lillahi azza wa jalla ala khalqihi illa bi imamin hatta ya'rifa. Artinya Al-Husain bin Muhammad daripada Ma'la bin Muhammad daripada Hasan bin Ali Al-Wasya', dia telah berkata, aku pernah mendengar Ar-Ridha, salah seorang imam mereka alaihi salam berkata, sesungguhnya hujah itu tidak akan berdiri bagi Allah Azza wa Jalla ke atas hambanya melainkan dengan imam sehingga dikenalinya. Mana kata Rasulullah? Mana bersambung kepada Rasulullah? Mana kata Rasulullah? Kalau Rasulullah SAW tak ada. Imam mereka berkata. Dan Musalul Kafi, muka surat 135, jilid 1. Muka surat 135 ya. Jilid 1 juga muka surat 138. Mari kita dengar lagi hadis mereka, bukan hadis kita. Al-Husainu an Ma'la an al-Hasan bin Ali an Ahmad bin A'is an abihi an ibni Azinah qala haddatsana ghairu wahidin an adihima alaihi salam annahu qala la yakunu al-'abdu mu'minan hatta ya'rifallaha wa rasulahu wa la immata kullahum wa imama zamanihi wa yaruddu ilaihi wa yusallimu lahu thumma qala kaifa ya'riful akhirah wa huwa yajhalul awwal. Artinya Al-Husain daripada Ma'la, daripada Hasan bin Ali, daripada Ahmad bin A'is, daripada bapanya, daripada anak Azinah, dia pernah berkata, telah menceritakan akan kami, bukan seorang daripada salah seorang dari keduanya alaihi salam, bahwasanya dia pernah berkata, tidak akan ada hamba itu mukmin hingga ia mengenal Allah dan Rasulnya dan sekalian imam-imam mereka dan imam di masanya, imam Syiah, dan mengembalikan kepadanya dan menyerahkan kepadanya. Kemudian dia berkata, bagaimana dia mengenal yang akhir sedangkan dia jahil yang awal? Artinya bagaimana seseorang nak mengenal imam dia yang akhir, yang ke-12, kalau dia tak kenal Sina Ali? Mana kata Rasulullah kan? Mana kata Rasulullah berkata? Tak ada sebut kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak ada. Yang berkata sini siapa? Imam mereka. Cuba kita baca lagi, biar dapat kita jelas betul bagaimana mereka menganggap hadis sedangkan pada kita itu bukan hadis. Hadis rekaan, maudhu' namanya. Dalam Usul Kafi juga jilid 1 muka surat 139, hadis itu berbunyi anhu an Ahmad bin Muhammad an al-Hasan bin Mahbub an Amr bin Abil Miqdam an Jabir qala sami'tu Aba Ja'far alaihi salam yaqul inna ma ya'rifullaha azza wa jalla wa ya'buduhu man arifallaha wa arifa imamahu minna ahlal baiti wa man la ya'rifullaha azza wa jalla wa la ya'riful imama ahlal baiti fa inna ma ya'rifu wa ya'budu ghairallahi hakadha wallahi dhalala. Artinya daripadanya, dari Ahmad bin Muhammad, daripada Al-Hasan bin Muhammad bin Mahbub, daripada Amru bin Abi Al-Miqdam, daripada Jabir, dia pernah berkata, aku pernah mendengar Abu Ja'far alaihi salam. Abu Ja'far ni salah seorang imam mereka. Nampak? Bukan aku dengar Rasulullah berkata. Nampak? Aku pernah mendengar Abu Ja'far alaihi salam berkata, sesungguhnya mendengar Abu Ja'far alaihi salam, ia berkata, sesungguhnya yang mengenal Allah Azza wa Jalla dan menjemahnya ialah siapa yang mengenal Allah dan mengenal imamnya daripada golongan kami, iaitu Ahlul Bait. Dan siapa yang tidak mengenal Allah Azza wa Jalla dan tidak mengenal imam, iaitu Ahlul Bait, sesungguhnya dia menyembah selain daripada Allah. Begitulah demi Allah adalah sesat. Kita ni dianggap sesat sebab kita tak akui imam mereka dan tak kenal imam mereka. Sesat. Jadi kalau kita teliti hadis-hadis Syiah, pada kita bukan hadis, pada mereka itu dianggap hadis, maka kita boleh buat khurasahnya begini. Yang pertama, perawi-perawi hadis mereka kebanyakannya tidak dikenali di kalangan Ahlussunnah wal Jamaah. Yang kedua, hadis tersebut sandarnya sampai kepada imam-imam mereka saja dan tidak bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap hadis yang terputus sanadnya dengan sendiri tertolak. Bukan hadis, tapi mereka kata hadis.
Sebab itu pegang mereka ganjil. Pelik. Yang ganjil yang pelik ni kita nak bawa sini tak? Kita ada elok dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Cuma dia kurang faham. Kena kita belajar lagi lah. Kurang kita mengamalkan. Kita amal lagi lah. Apa kita nak tukar-tukar? Itu yang kedua. Yang ketiga, hadis-hadis mereka itu benar-benar diucapkan oleh imam-imam mereka. Bukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini berarti hadis maudhu'. Hadis yang direka-reka oleh mereka. Imam mereka tak salah. Imam mereka tak berkata. Mereka saja menuduh imam mereka berkata. Kita terima Sina Ali, kita terima Sina Hasan, kita terima Sina Husin. Kita terima imam-imam mereka, mereka ulama-ulama, mereka salih-salih. Mereka tidak mau membuat, mereka tidak seperti mana pegangan, tidak berpegang seperti mana orang Syiah berpegang, tapi mereka sengaja kait-kaitkan saja imam mereka. Sudahlah berdosa dengan Rasulullah, berdosa pula dengan Sina Ali, berdosa berbohong pula dengan imam-imam mereka. Imam mereka adalah betul dan benar, dan mereka juga berpegang dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi kalau begitu, apakah mudah kita nak beri simpati kepada mereka? Saurahnya, semangatnya, kaedahnya pun kita tak boleh terima. Kalau orang kata, tak usah kita terima akidah, tak usah terima tentang konsepnya, tak usah terima kita tentang ibadahnya. Kita ambil kaedah dia berjuang sebab dia dah berjaya. Kita ambil semangat saya dah berjaya. Oh, kalau atas dasar semangat, kita ambil sebab atas semangat mereka dah berjaya, baik kita terima semangat komunis, baik kita terima kaedah komunis. Komunis bukan satu negara saja, berpuluh-puluh negara di dunia sudah jatuh di tangan komunis. Iran baru sebuah saja, Syiah baru sebuah saja, itu pun tak berapa lama umurnya belum tahu. Tak 2-3 hari besok tumbang. Kaedah komunis, mereka berjuang secara komunis, orang komunis berjuang secara komunis, berapa puluh negara sudah jatuh. Tak salah berfaham dengan komunis. Tak salah ikut kaedah komunis, tak salah ikut keyakinan komunis. Ikut saja revolusi komunis. Kalau nak ikut main logik. Komunis kaedah dia sudah banyak berjaya, banyak negeri yang jatuh pada tangan mereka. Inilah kalau kita sudah terlalu gerah nak berkuasa, itulah dia. Terlalu gerah nak dapat kerusi. Terlalu gerah nak pegang power. Tak kira lah boleh dapat power apa saja kita sorong kepada orang ramai. Busuk tak kira. Pokoknya dapat power. Tak juga dapat power. Ringkas. Mari kita lihat pula bagaimana pandangan Syiah Imamiyah terhadap sahabat. Terutama tentang Khulafaur Rasyidin yang 3. Sebab mereka terima Sina Ali, Sina Abu Bakar, Sina Umar, Sina Osman, mereka tak terima. Kalau kita baca dalam kitab mereka, termasuk dalam hadis-hadis mereka, mereka menolak kekhilafahan. Mereka menolak kepimpinan Sina Abu Bakar, Sina Umar dan Sina Osman. Kedua-duanya Sina Abu Bakar dan Sina Umar mereka anggap itu tagut, Fir'aun, Haman dan nifak, kata dalam kitab mereka. Mereka mengatakan kedua-dua orang itu, Sina Abu Bakar dan Sina Umar, adalah musuh pada Nabi yang sangat memberi mudarat kepada Islam. Kenapa? Sina Abu Bakar itu bapa segala kejahatan. Di dalam kitab As-Sab'a Minas Salaf, bukan dalam usul kafi, dalam kitab yang bernama As-Sab'a Minas Salaf, kitab Syiah juga, karangan As-Sayyid Murtada As-Sayyid Muhammad Al-Husaini Al-Firuzabadi, seorang tokoh ulama Syiah. Pengarangnya telah menghina 7 orang sahabat dan menuduh dengan bermacam-macam tuduhan. Mereka yang ke-7 orang itu ialah Abu Bakar, Sina Umar, Osman, Aisyah, Hafsah, Muawiyah dan Khalid bin Walid. Di antara tuduhan mereka secara umum terhadap 7 orang itu, yang pertama, mereka itu jahil tentang ilmu fiqh dan jahil tentang ilmu tafsir.